Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Бубайрин мисалда лугьузвайвал, рехъ физвай касди атӀуда. И мисалдин гьахълувал Сулейман-Стальский райондиз, ана гъиле кьунвай хъсан ва баркаллу крариз, кӀвалахриз, районда тухузвай мярекатриз, кардик кутазвай цӀийивилериз вил вегьейла, мад сеферда ашкара жезва. И крари, цӀийивилери социальный, экономикадин ва маса рекьерай уьмуьрдиз кечирмишзавай проектри райондиз гьам федеральный, гьам республикадин дережайрин министерствайрин, ведомствайрин руководителар, багьа мугьманарни желбзава. ИкӀ, райондиз Россиядин Федерациядин хуьруьн майишатдин министрдин сад лагьай заместитель Жамбулат Хатуов ва Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Зудунов кьиле аваз гьукуматдин делегация атун дуьшуьшдин кар туш. Гьукуматдин делегация Сулейман-Стальский районда кьил алаз ганвай макъаладилай «Куьредин хабарар» газетдин 43 лагьай нумрани башламиш жезва. Макъалада кхьизвайвал, гьукуматдин делегацияди райондин кьил Нариман Абдулмуталибовахъ галаз хуьрерин территорияр вири патарихъай виликди тухун госпрограммадай районда уьмуьрдиз кечирмишзавай социальный кьетӀен метлеб авай эцигунар кьиле физвай гьал ахтармишна. ГьакӀни суперинтенсивный багъларихъ, карханайрихъ, райондин мелиорациядин къурулушдихъ галаз таниш хьана. Мадни газетда кхьизвайвал, Махачкъалада Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликован председательвилик кваз совещание кьиле фена. Анал республикада хуьруьн майишатдин кар алай хилер вилик тухунин ва госпрограммаяр уьмуьрдиз кечирмишунин месэлаяр веревирдна. Совещанидин кӀвалахда Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибовани иштиракна. Районда «Зи Дагъустан, зи рекьер» проектдайни еке кӀвалах тухузва. И «Куьредин хабарар» газетда кхьизвайвал, алай вахтунда и проектдай Вини СтӀалдал, Кьулан СтӀалдал ва Курхуьрел вад куьчеда къир цазва. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибов чкайрал фена, куьчейра къир цурун кӀвалахар кьиле тухузвай гьал ахтармишна. Санлай къачурла, райондин кьил кӀвалахрилай рази яз амукьна. Мадни районда «Зи куьче виридалайни хъсандиз дуьзмишнавайди я» конкурс тухунни давам жезва. Конкурсда гъалиб хьайи куьче сифте нубатда къир цазвай куьчейрик кутазва. Гьакъикъатдани районда хъсан баркаллу крариз шегьре рехъ ачухзава. ИкӀ, общественный территорияр аваданламишунин, къелемар ва гьамиша къацуз амукьдай кул-кусар акӀурунин жигьетдай зулун вацран сергьятра аваз Цмурин юкьван школада субботник кьиле тухвана. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, субботникда райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, хуьр, район патал баркаллу гзаф крар ийизвай Шайдаеврин хизанди, школадин коллективди, Цмур тӀвал алай центрдин векилри иштиракна. Россиядин Президентди алай йисан 30 лагьай сентябрдиз акъудай указдин бинедаллаз 1 лагьай октябрдилай 31 лагьай декабрдалди чи уьлкведа зулун призыв кьиле физва. Газетдин корреспондентдиз Сулейман-Стальский ва Кьурагь районрин саналди тир военкоматдин военный комиссар Рейзудин Женетова ганвай интервьюда къейд ийизвайвал, призыв хъсан тешкилувал аваз кьиле физва. Алай йисуз кьве райондай армиядин жергейриз 80-далай виниз жегьилар рекье твада. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибованни Дагъустан Республикадин кьилин архитектор Незир Гьуьсейнован арада кьиле фейи кӀвалахдин жигьетдай гуьруьшдикай, райондин администрацияда Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр цин линиядин месэлайрай кьиле фейи совещанидикай, Махачкъалада кьиле фейи халкьдин сеняткарвилин фестивальда алакьунар къалурай хъенчӀин къапарин устӀар Небиуллагь Керимхановакай кхьенвай макъалайризни «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада еке чка ганва. Газетдин пуд лагьай чина «Студентка Зейнебан дережаяр» кьил алаз ганвай макъалани итижлуди, кӀелиз хуш къведайди ва рикӀерик шадвал кутадайди хьанва. Макъалада Дагъустандин медицинадин университетдин вад лагьай курсуна кӀелзавай кьасумхуьруьнви руш Зейнаб Гьасанбековадикай, Мадни дуьз лугьун хьайитӀа, адан алакьунрикай, кьетӀен бажарагъдикай суьгьбетзава. Малум жезвайвал, Зейнаб гзаф кьадар олимпиадайрин, конкурсрин гъалибчи я. 2020 лагьай йисан апрелдин вацра Москвада Умник майдандал Зейнаб Гьасанбековадин проект 500 агъзур манатдин грантдиз лайихлу хьана. Ида къалурзава хьи, арифдаррин, алимрин, шаиррин макан тир Сулейман-Стальский районда кьетӀен бажарагъдин сагьибар тир жегьиларни ава, абурал чна дамахзава. Район терроризмдиз акси я, Чи жегьилрин крар, Мергьеметлувилин къанунралди, Чаз кхьизва, Чкайрилай хабарар рубрикайрик кваз ганвай макъалайриз, Куьруь хабарриз, Россиядин Федерациядин Пенсионный фондунин малуматдизни Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада тайин чка ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, инсанрин къайгъуйрикай агьалияр хабардар авунин карда райондин сайтди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Сайтдикай агьалияр патал гьар йикъан хабарчи хьанва. ИкӀ, сайтда кхьизвайвал, алатай киш юкъуз районда вири агьалийрин саналди тир субботник кьиле фена. Ана муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов кьиле аваз, райадминистрациядин работникри, идарайрин, карханайрин, школайрин ва маса коллективри, цӀудралди хуьрерин агьалийри иштиракна. Абуру райцентрдал, хуьрера, общественный чкайра михьивилер авуна, анра хъсан къайда туна. Мукьвал йикъара райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Курхуьрел кӀвалахдин рекьяй мугьманвиле хьана. Ада хуьруьн ЦӀадаса Гьамзатан тӀварунихъ галай ва Мира куьчейра къир цунин кӀвалахар кьиле тухузвай, гьакӀни Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада сифтегьан классрин аялриз чими тӀуьнар гун тешкилнавай гьалар ва Точка роста центрдин кӀвалах ахтармишна. КӀвалахар тешкилнавай гьалдилай ам рази яз амукьна. Алатай киш ва гьад йикъара Грозный шегьерда Кавказдин халкьарин культурадин ва спортдин къугъунрин фестиваль кьиле фена. Сайтда кхьизвайвал, ана гиряяр хкажунай спортдин мастер, Дагъустандин чемпион ва рекордсмен тир чи районэгьли Эдик Агьмедовани вичин алакьунар къалурна. Райондин сайтдай мад са хабар. Махачкъалада рекьерин жуван инспекторрин агитбригадайрин арада республиканский конкурсдин зональный этапдин акъажунар кьиле фена. Чи райондин патай ана иштиракай Радим Халикьован тӀварунихъ галай Кьулан СтӀалрин юкьван школадин командади кьве номинациядай сад лагьай чкаяр, санлай къачурла, кьвед лагьай умуми чка кьуна. Командадиз кьвед лагьай дережадин диплом ва кубок гана. Райондин информациядинни методический центрда кьиле фейи кӀелунинни тербиядин рекьяй школайрин директоррин заместителрин совещанидикай, Курхуьрелай тир меценат Зураб Шайдаева хуьруьн школа патал авунвай мергьеметлувилин кӀвалахрикай, гьакӀни райадминистрацияда, школайра, аялрин бахчайра, культурадин маканра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 43 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетдин сад лагьай чина ганвай гегьенш макъаладай малум жезвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликова региондин мулкунал коронавирусдин инфекция чукӀунин ва вилик пад кьунин рекьяй оперативный штабдин заседание кьиле тухвана. Анал къейд авурвал, инсанрин саламатвал хуьн къенин юкъуз кьилин везифа яз ама. И мураддалди регионда гзаф инсанар санал кӀватӀ жезвай серенжемар кьиле тухун сергьятламишун фикирдиз къачузва. Газетда алай йисуз Земский доктор госпрограммадин сергьятра аваз 102 духтур кӀвалахдал таъминарнавайдакай, Чкадин кьил кутунар проектдин сергьятра аваз Махачкъалада аялар къугъвадай майдан туькӀуьрунив эгечӀнавайдакай, Махачкъалада авай Россия — зи тарих паркунин чӀехи залда Мискискайрин тарих ктаб раиж авуниз талукьарнавай мярекат кьиле фейидакайни хабар гузва. Алай йис лезги халкьдин арадай акъатай машгьур ксарин, алимрин, писателрин, шаиррин юбилейралдини девлетлу я. Абурукай сад алай йисуз вичин 250 йис тамам хьайи дагъвийрин азадвилин женгерин чӀехи муршид, шейхерин шейх Ярагъ Мегьамед я. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, Ярагъ Мегьамед дуьньядин тарихда азадвал таъминарун герек тирдан гьакъиндай сес хкажай сад лагьай женгчи, арифдар я. Ада халкьдиз жуван ивирин къайгъуда хьуниз эвер гана. Вад лагьай чина милли журналистика квахьдай гелер кьил алаз «Лезги газетдин» 100 йис тамам хьуниз талукьарнавай макъала гун давамнава. Ана яргъал йисара редакцияда кӀвалах авур, газетдин кӀвалах хъсан хьуник еке пай кутур журналистар тир Алаудин Гьамидовакай, Казим Казимовакай, Абдулгьафиз Исмаиловакай, Тажидин Мегьамедовакай, Зара Фейзуллаевадикай, Гьамзат Гьамзатовакай суьгьбетзава, абурун лайихлувилер къейдзава. Лезги шииратдин экуь чирагъ хьайи, халкьдихъ элкъвена куьне квез гьуьрмет аятӀун лагьана ялвар авур Етим Эмин чи арада амачиз 150 йис алатнава. ЯтӀани адан ирс кӀватӀна, ахтармишна къени акьалтнавач. Шиирар туькӀуьр хьунин патахъай къени гьарда вичин фикирар лугьузва, абура цӀийивилер твазва. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада Мансур Куьревиди Етим Эминан виридалайни машгьур шииррикай сад тир «Веси» шиирдиз баянар ганва. Икьван чӀавалди чаз чизвай вариантда дегишвилер твазва. Автордин гьахъ-батӀулвалзавай лугьуз жедач, амма гьакъикъат гьикӀ ятӀа, дуьз къалуриз хьанайтӀа, хъсан кар жедай. Агъа СтӀалар чӀехи дережайрин алимар, шаирар акъатай хуьр я. И хуьр неинки чи чӀехи уьлкведа, гьакӀ адалай яргъарани машгьур авур инсанрикай сад алим-арабист Гъалиб Садикъи я. И йикъара ам рагьметдиз фейидалай инихъ 20 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член, композитор Маина Абдулмуталибовадин гегьенш макъала ганва. Ана Гъалиб Садикъидин уьмуьрдин ва зегьметдин рекьикай, ада тухвай илимдин кӀвалахдикай суьгьбетзава, фикир желбдай делилар, мисалар гъанва. Инанмиш я хьи, макъалади гзафбуруз таъсир ийида, рагьметлу алимдин экуь къамат рикӀел хкида. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, газетда «Чи ватанэгьлияр гьар сана» рубрикадик кваз гузвай макъалайриз кӀелзавайбуру еке интерес ийизва. ГьикӀ лагьайтӀа, макъалайра республикадилай яргъара яшамиш жезвай лезги халкьдин векилрикай, абуру илимда, кӀвалахда, спортда къазанмишзавай агалкьунрикай кхьизва. Чун рахазвай нумрада Москвада яшамиш жезвай, ана «Лекия» тӀвар алай туьквен кардик кутуна, лезгийрин милли хверикай маса гузвай Эмил Гаратовакай кхьенвай макъала ганва. Гьакъикъатдани, уьлкведин меркезда адан машгъулат ажайибди я. Эмилахъ милли тӀуьнар машгьурдай, лезгийрин афарар, цикӀенар, чӀахарин кьапӀа брендриз элкъуьрдай фикир ава. Ада гьисабзавайвал, лезгийри вилаятда машгьур халкь яз чи милли ивирар раиж авун лазим я. Газетдин 15 лагьай чин спортдихъ галаз алакъалу материалрин винидаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, ана Московский областдин Нарофоминск шегьерда азаддихъ къуршахар кьунай кьиле фейи Россиядин чемпионатда лезги халкьдин векилар тир Даурен Куругълиева сад лагьай чка ва Рамазан Ферзалиева кьвед лагьай чка кьурдакай хабар гузва. И агалкьунри чак шадвални кутазва. Лагьана кӀанда, «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай язавай хуьруьн мухбир Гьажи Къазиева СССР-дин муаллимрин яратмишунардай союздин делегат хьайи Медер Эскеровакай, журналист Дашдибир Шерифалиева Ахцегь районда уьмуьрдиз кечирмишзавай проектрикай, шаир ва журналист Абидин Камилова Сулейман-Стальский райондин музыкальный школадин кӀвалахдикай, журналист Куругъли Ферзалиева лезги чӀалан месэлайрикай, газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова 18 лагьай октябрдиз алукьнавай РабиулаввалӀ ватран кьетӀенвилерикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни жегьил шаир Мурад Саидан литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Къейд авун лазим я хьи, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рухвани алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.